Dwi falch iawn i ddweud bod Gruff o Recordiau Libertino efo fi yn TP yma yn Eisteddfod yr Urdd. Mae Gruff? Siwai, sydd ti? Sut wyt ti'n mwynhau maes yr Eisteddfod? Gwych, yn hael mas. Yndi, mae'n lyflu heddiw, dydi? Neis iawn. A da ni newydd, gael adloniant perffaith ar gyfer amgylchiadau mor braf, sef adwaith ar y llwyfan perfformio. Do, nhw'n wych. A ti sy'n edrych ar ôl adwaith, ti sy'n gwneud popeth drostyn nhw yn ôl o merched. Ie, Roedd Y hefyd. Roedd Y, rheolwr, label, popeth. Mae eisiau rhywun i gadw tren yn nhw'n does. Felly, wnaethon ni, nes i gysylltu efo ti gynta fel rheolwr label Decidedly. Erbyn hyn yn Libertino. So, be oedd y syniad gwreiddiol tu ôl i'r label? Wel, nes i gig yw flwyddyn hanner yn ôl, Paret, a dwi'n meddwl ail gig adwaith, a gig cyntaf llawer o Gruff, dwi'n meddwl. A da fi, o'n i'n meddwl dwi'n gael y ddau band gwrdd dwi'n gweld ysbrydau, mae'n rhaid i'w weithio da fi. A cofyn. Hei! A da fi, da dechrau y label. A dechrau si Decidedly o ffrind i mi, a syniad oedd helpu bandi ifanc. So fe'n pob label, ond o'n i eisiau gwneud e'n heb elw, syniad oedd bod chi trio talu am gymaint y gallen ni iddyn nhw, bod nhw'n mynd i cordio mwy, ac y mwy o ddeunydd allan. A mewn ffordd, bod yn label byddwn ni eisiau bod arno fe, cos yn unig yn wydoed. So ti di bod yn bandiau yn y gorffennol? Do. Ti'n band ddiwethaf Wolves. Ie. So do, fi bod yn gerdded gol i bod ni gymrynedd. So ti'n gwybod y math o beth, fath o anghenion, artistiaid ag ati felly o profiad yna? A hefyd, mewn ffordd, dwi eisiau newid y scene chydig bach. Dwi ddim yn le ysawgar iawn i band ifanc. A dwi'n ddim yn siŵr sut dwi'n ati wneud rhai bethau. A dwi'n hoffi ni label i fod. Sydd yn meithrin y talent yno. Ac, ni'n dweud bod ti wedi newid enw'r label yn ddiweddar. A mae hynny achos bod y peth yn gymaint o llwyddiant yn rhennol. A hefyd dwi'n teimlo, o'n i wedi teimlo, fi wedi tynnu yn fwy na syniad gwreiddiol. A bandiau hefyd, 6 mis. A hefyd dwi'n eisiau enw yn mwy o synwyr o beth o'n i eisiau gwneud. A Urdd Libertino, hoff album mi. A dyna di'r rheswm? O'n i'n meddwl am enw, o'n i'n gegin a Libertino ymlaen. Perffaith. Mae bach yn haws i ddeud na Decidedly hefyd, mae hwnna bach o tongue twister yn dydi. A wedyn, sa'n siŵr beth o'n i'n neud efo'n amser cyn dechrau hyn. Ond mae'n bod yn wych. Ond hobl ydi o, ti'n gweithio? Ynddo, yn achos mae'n weithio i dalu am hyn i gyd. Ond nawr mae gen ni 8 band ar y label. A lot o ddeunydd yn dod allan. So deithon ni beth sy'n ar y gweill ta, da ni'n clywed gyn cwpl o'r artistiaid wrth yma, ond beth sy'n gyn y label? Wel, mae argraff newydd fyddhau i sengl, ail sengl. Cymorth. Cymorth, sy'n wych. Gwych, yn rili. A wedyn mae gen Los Plancos yn dod a i sengl cyntaf nhw allan mewn bythefnos. Achos mae pawb yn gyfarwydd â clarach, dwi'n meddwl. Yn rhannol achos bod Selar di dewis o fel can yr wythnos a dwi'n meddwl bod o'n cael ei chwarae radio ag ati oherwydd hynny. Ond do hwnnw ddim di cael ei ryddhau'n swyddogol ac oedd jyst y SoundCloud o'n dweud. Demo oedd yna, oedd Gwyn wedi wneud. A mae nhw'n bod gweithio yn cywyd yn oedd ti efo Chris Jenkins. Sydd wedi gweithio Super Animals a Gip Bon. A mae'n bod yn berffaith iddyn nhw. Mae nhw fel y Pixies Cymraeg. Pavement. Swydd Americanedd, 90au. Di bendant. A ddim yn hwnnw allan, mae gen i band o Bwys Caerdydd yn y Form sydd yn gwneud cyfnod o 80au cynnwyr electro-pop. Mae gen i nhw sengl mewn wythnos yn allan. A ddim argraff, adwaith, yn y studio mewn pethau nesaf. A gen i'n sengl dwbl yn dod allan ar y 7th o Gorffennaf. A wedyn, mae lot. Ddim cofio popeth, dysyn ni'n cofio popeth. So, blwyddyn ôl, doedd y label ddim yn bodoli? Na. Dwi'n cofio siarad efo adwaith a nhw'n sôn am y label newydd yma o Gyfyrddin ac swnio'n ddiddorol iawn. Ac da chdi'n ei gymaint
Wel, mae'n llai na blwyddyn, mae'n ffordd 9 mis o rhywbeth, swn i'n dweud. O, 9 mis. So, twyd, lle fyddwn ni mewn blwyddyn rwan efo Libertino, fydd enw arall eto, achos bod chi'n ei gymaint. Na, bendant. Dwi'n aros o Libertino hyn mlaen. Wch chi wedi cymryd os oedd y byd? Wel na, dwi'n cefyd o'n hwnna, o'n i'n methu gwerthu. O'n i'n methu gweud bobl bod gigs mlaen gen i, methu gwerthu CDs, o'n i'n casau wneud hynna. O'n i'n meddwl gyfer o sioc i fi'n hunan, dwi'n mynd dwi'n neud hyn dros bobl eraill. Dwi'n bod sy'n ti'n mwy angerdd a dros bobl, ti'n cilfeddydd pobl eraill. I fi, mae'n lot o hwyl bod mewn band yn heb y stress. Cool, da iawn. Oce, wel, pob lwc efo popeth efo Libertino. Dwi'n siŵr wedi gadw mewn cysylltiad ynglyn â popeth sy'n ymlaen unrhyw newyddion. Fydd y Selar gyda'r cyntaf i wybod, dwi'n siŵr. Diolch y Selar am y gefnogaeth. Croeso. Diolch ti, Gruff.